Unnuk manna tassa pingasunngornermi aallakaatinneq ajoraluakkatsinni kisiannili aqagu nalliuttorsuussammat taamaattumik siuartipparput unnuk mannamut. Eqqartugassarput tassaavoq nunatta aningaasatigut ingerlanneqarnera pingaartumik tunngavigalugu 1999-imi naatsorsuutit saqqummiunneqaqqammersut. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut aamma Qaqortuminngaanniit Ilulissaninngaanniillu peqateqarpugut. Maani aallakaatitsivimmiipput aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Josef Motzfeldt aammalu illuatungiliuttut Atassutikkut siulittaasuat Daniel Skifte, tikilluaritsi. Taamatuttaaq tikilluaqqussavagut neriulluta tusaalluassagaatigut aammalu attaveqaatigut ajussanngitsut. Qaqortuminngaanniit naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt, tikilluarit aamma illit, aammalu Ilulissaninngaanniit Anton Frederiksen, illuatungiliuttut tassa kattusseqatigiit siuttuat. Maani aallakaatitsivimmi apersueqatigissavara Isak Olsen, aallartiinnannguariartalu. Daniel Skifte, illuatungiliuttutut tassa ullualuit tamuareerpasi taakkua naatsorsuutit 99-imut tunngassuteqartut. Qanoq ilissi nalilerpisiuk? Aallaqqaammut oqaatigissavara soorunami naalakkersuisut nuannaassappata nuannaaqatigissavagut, isumaqarpugut amigartoornissaagaluamut pilersaarusiaq taamanikkut 42 millioniusut maannakkut illuatungaanut sinneqartooruteqangaatsiarmat tamanna nuannaarutissaasoq. Uagut aamma illuatungiliuttut tamanna nuannaarutigissavarput. Taamaakkaluartoq misissoqqissaaraanni isorisariaqartut aaqqittariaqartullu arlaqarput, taanna naatsorsuutigaara kingusinnerulaartukkut uterfigissallugu. Massakkut taasereersinnaavutit? Maannakkut taasereersinnaaguma assersuutigalugu nalunngilarput nunatsinni inissaaleqisorpassuaqartoq. Taamaakkaluartoq inissialiornermut aningaasat Inatsisartut akuersissutaat naammaginartumik atorneqarsimanngillat. Sinneqartoorutit imaluunniit naatsorsuutit sinneqartoornerannut peqqutaasut ilagaat ininngitsuukkat tassaasut 54 millionit missaanniittut. Isumaqarpugut taanna uggornartuusoq, tassami ilaatigut naalakkersuisut, maannakkut naalakkersuisuttaqartut oqartuartarmata inissaaleqineq aaqqissappat atugassat tamarmik, atugassiuussutaat tamarmik atorneqartariaqartut. Aammalu aappaatut anngitsorusunngilara ingerlatsinermi aningaasartuutit ukiuni kingullerni qaffigiartorsimasut suli maannakkut tupinnaannartumik annertuseriarsimapput. Tamanna ajuusaarnarpoq. Aap. Taavalu Ilulissaninngaanniit kattusseqatigiit Anton Frederiksen, illuatungiliuttut. Aappaa, tassa kattusseqatigiinninngaanniit ilissi qisuariaatersi nunatta naatsorsuutaanut 99-imut qanormita ippa? Qanormita ippa? Qanormita ippa? Qanormita ippa? Qanormita ippa? Qanormita ippa? Hallo, Antut, neriuppunga tusaasinnaassagitsigut. Tusaasaqannginnama, tusaasaqannginnama, tusaasaqannginnama. Tassa attaveqarniarnerput iluatsissajunnarsisoq neriuutigaarput, maannakkut aallakaatitsivimut ingerlaannartuugutta, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq inissaaleqineq Atassumminngaanniit uparuarneqarpoq, tassami suli annerusumik inissialiornermut sanasoqarsinnaagaluartoq. Taanna qanoq iluarseriarneqarsinnaava? Ajornartorsiut tassa taanna qangali nunatsinni naalakkersuinikkut ajornartorsiutaasut uagut aamma illuatungiliuttuunit nalaani uparuartortuartarsimasarput, sanaartugassanut Inatsisartut aningaasaliissutissat akuerisaat siusinnerusukkut 100 million, 200 million akornanni naammassinngitsuukkanik ilaqartarmata uparuartortuarsimavarput, 1999-imilu sanaartugassaagaluit naammassinngitsoorneqarsimasut 77 million missaanni naleqartut, taakkuupput aaqqinneqartariaqartut ilumoorpoq. Tassani pissutaasinnaasut arlaqarput, siullermik Daniel Skifte aamma nammineq naalakkersuisuulluni oqartussaaffigisimassa sanaartornermi pilersaarusiortarneq aaqqinneqartariaqartut naalakkersuisut massakkut aaqqinniarparput. Suliarin Inatsisartuni siorna akueritinneqartut ilagivaat sanaartornermut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqassasoq, tassa imaappoq Inatsisartut aningaasat sanaartugassamik aalajangersimasumik aalajangikkat akuerigaangatsigit aningaasat taakkua erngerlugit illuartinneqartassapput aningaasaateqarfimmullu ikillugit. Tassanilu pitsanngoriaataasussatut uanga takusinnaasara tassaavoq ukiup qaammatai ukiortaami ukiutoqqamut taanna naalagaajunnaassaaq. Sanaartugassaq Inatsisartuni ataasiarluni akuerineqaruni. Ukiup qanoq ilinerani sananera pitsaanerpaamik akikinnerpaamik pitsaanerpaamik sananeqarnissaa silamik naalagaqarluni ingerlasinnaanngussaaq ukiut qaammatisigut najoqqutaralugu ingerlasut naagaluarpalluunniit ingerlaannartussanngorluni. Inissialiornermut tunngatillugu naqqiusseqalaartariaqassaanga siorna uagut naalakkersuisuugallarit kingullermik 100-200 millioniunatik atunngitsukkut 26 millioniupput maannakkullu marloriaataa sinneqarput inissialiorneq eqqartoratsigu maannakkut. Tassunga tunngatillugu taasariaqarpoq aamma naalakkersuisut pilersitsigamik oqarput inissiat 2000-it sananeqassasut Nuummi inissaaleqinerujussuaq peqqutigalugu. Apeqqusinnaavarput allaat suliassaq taanna suummita killippa? Aap, apeqqut taanna iluatsillugu, naalakkersuisut siulittaasuat uani sanaartorneq aallartiffigeriaratsigu ukiuni kingullerni arlalippassuarni sanaartugassatut naatsorsuutigisat anguneqanngitsoortarput. Soorlu imatut isikkoqalerluni, ajunngilaq landskassi amigartooraluarpat, sanaartugassanaasut naammassinngitsoortut sinneqartoortissavaatigut. Taanna taamatut periuseqarneq qanormita illit isumaqarfigaajuk? Ja, tassa taanna siullermik oqaatigissavara, ajunngitsumik maannakkut ingerlanneqarpoq aningaasat tungaatigut. Kalaallit Nunaata karsia ingerlalluarpoq aammalu periarfissaq najoqqutaralugit. Sanaartugassat tungaatigut aap malinnaaniarnerput tassuunakkut killeqarpoq. Tassa nunatsinni sanaartugassat pilersaarutaat tamakkiisumik atorneqarneq ajorput. Taanna ajuusaarnarpoq, kisianni aamma iluarsariaqarpoq. Aamma una allannguuteqartissanngilarput. Illussi inissaqarniarnerup tungaatigut, pingaartumik Nuummi. Taakkua sanaartugassatigut pilersaarutit maannakkut inissaminnut inissilerput. Aammalu Daniel Skifte nalunngilaa ukiup ataatsip ingerlanerani taanna naammassineqarsinnaanngitsoq. Kisianni Nuup immikkut pisariaqartitsinerujussua taanna aamma alaatsinaanneqarpoq pilersaarusiorneqarlunilu. Aammalu illoqarfinni allani kommuni aamma pisariaqartitaat aamma taakkua soorunami naatsorsuutitsinni aamma ilaatinneqarput. Aamma nalunngilarput aningaasarissaarnerput Kalaallit Nunaanni maannakkut kinguneqartoq. Kommuni aamma ajunngitsumik maannakkut aningaasatigut ingerlalernerat aamma kommuni akkutilliisoqarfianinngaanniit malinnaalluarfigisarput. Takusinnaavarput kommuni aamma ajunngitsumik ilaatigut amerlaqisumik ingerlaveqartut. Tamakkua tamaasa qiviarnaasa qaavisigut oqaatigissavara sanaartornerup tungaatigut malinnaaniarneq eqqarsaatigalugu pisariaqarpoq. Nunatsinni sulisinnaasut tamakkiisumik atorniarnissaat pinaveersaartariaqarmat avataaninngaanniit tigoraalluta kingumut nunatsinni suliassat naammassiniassagigut. Nunatsinni sulisussat pissarsiarisariaqarpagut, taakkulu atorlugit sanaartugassat naammassiniartariaqarpagut. Aap, Ilulissaninngaanniit neriuppunga Anton Frederiksen maannakkut atassuteqarfigilersinnaalersimassallutigu qularnanngitsumik aamma taanna oqaasissaqarmat naatsorsuutit 99-imut tunngasut pillugit. Antuut iluatseriaralualaariartigu. Tusaavisigut? Tassa siullermik malinnaaniapiloorneq maanngaanniit ajuusaarnarpoq aallaqqaammut iluamik peqataaffiginagu. Kisianni soorunami nuannaarutissaavoq nunatta amigartooruteqarnani ukioq 1999 anigormagu. Tassanilu ukiut tamaasa ajornartorsiutaasartut tassa aamma eqqartorneqartuartoq tassalu sanaartornermut aningaasartuutit tamakkerlutik atorneqartannginnerat ukioq manna, imaluunniit 1999-imi soorlu nalunaarummi takuneqarsinnaasoq 79 millionit atorneqanngitsoorput. Aamma kingulliup tassa naalakkersuisut siulittaasuata oqaasianut tunngatillugu nunatta ajunngitsumik aningaasatigut ineriartornera nuannerpoq soorunami taamatut kommunillu aamma ajunngitsumik aningaasatigut inissisimajartornerat, kisianni isumaqarpunga puigortariaqanngikkipput nunatta aningaasat tigoriaannaat pigisaat qiviassallugit. Tassami 1995 90-ikkunni nunarput aningaasanik tigoriaannarnik 1,6 milliardinik peqarsimagaluarpoq. Maannakkullu ukiuni makkunani oqartariaqarpugut aningaasat taakku tigoriaannaat nunguusavissimapput. Taamaattumik aappaatigut ingerlatsinermut aningaasartuutit amerliartuinnarnerat taanna qularnanngitsumik tulliullugu annertuumik qanoq iliuuseqarfiginiartariaqarpoq aammalumi soorunami nalunngilara Inatsisartuninngaanniit tamanna iliuuseqarfiginiarneqarluni aallartinneqartoq aammalu sanaartornermut aningaasartuutinut tunngatillugu immikkut aningaasat ateqarfimmik pilersitsinikkut sanaartornermik aningaasartuutit taakkua siunissami pitsaanerusumik aqunneqarsinnaanissaat aamma uagut naatsorsuutigaarput kattusseqatigiinniit tamanna iluarsiartussasoq. Kisianni takusinnaavarput sanaartornermut atorneqartartut aningaasat imaluunniit natunngitsoorneqartartut taakkua ikiliartortut qujanartumik naak massakkut aamma suli taamatut amerlagaluaqisut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Josef Motzfeldt, Namminersornerullutik Oqartussaat ataanni suliffeqarfiit assigiinngitsut piumasaqarfigineqartarput aningaasaqarnikkut pilersaarusiorunik ukiup ingerlanerani malillugit ingerlassasut saneqqunnaveersaarlugit. Sooq taanna naalakkersuisoqarfinnut atuutinngila? Naalakkersuisoqarfinni massakkut atuuttussanngorlugu siorna Inatsisartut nutaat ukiakkut ataatsimiinnerani taanna akueritinneqarpoq. Una aamma eqqaamasariaqarpoq taakku selskabit ingerlassiviit ingerlatsinerminni ukiup ingerlanerani missingersuutitik ukiup ingerlanerani tulluuttunngorsarlugu aaqqissortuartarmatigit tassa budgetreguleringimik taaneqartartukkut. Kisiannili Inatsisartut naalakkersuisullu inatsimmik massakkut maleruaanissaa siornatigut instruksitut inatsisaanani maleruagassaannartut aalajangersakkanik aningaasanik nakkutilliineq ingerlanneqarpoq. Taamaammat naalakkersuisut taamanikkut oqartarput aningaasaqarnermut ataatsimiititaminngaanniit uparuarneqaraangamik maleruaqqusaat uniorpassuit, taava oqaannartarput maleruaqqusaannaapput, kisianni massakkut inatsisinngormat inatsisit unioqqutitsinninngussooq aningaasat pilersaarusioriikkat uniorlugit sinnerujussuarlugit sinnilaarlugilluunniit. Taamaammat ukioq manna naalakkersuisunut nutaalluinnartumik aamma Inatsisartuni atugassarititaasut tassaavoq ilassutit aningaasaliissutit upernaakkut ataatsimiinnermi taamannaat aningaasartalerlugit, Anton Frederiksen oqarneratut aningaasanik tigoriarnerni ikilisaasuusimasut taakkuusimapput ilassutit aningaasaliisarnerit upernaakkut aammalu ukiakkut pisartut. Massakkut taakku oqaluttuaannanngorput. Massakkut ilassutit aningaasaliissuteqartarneq atorneqaqqittussaajunnaarlugu Inatsisartuni aalajangersaavigineqarpoq. Tassa budgetit imaluunniit aningaasartuutissat isertitassatut akiliutissallu naatsorsuutigineqartut malilluinnarlugit maannakkut ingerlatsisoqalernissaa qaqugu? Tassa massakkut ukioq manna taamatut ingerlavugut. Ukioq manna 2000-imi massakkut aprilip 19-iat killipparput. Aningaasanik inatsimmi aalajangersorneqarsimasut malilluinnarlugit massakkut ingerlavugut. Soorunami aningaasaliiffimmi aningaasalimmik ikissuterilaartoqarsinnaavoq. Kisianni aningaasat Inatsisartuni akuerineqartut atugassat ima amerlatigippata, tassa taakkua qaangerneq ingerlasussaavugut. Taakku qaangerneqassappata aatsaat immikkut Inatsisartut akueriteqqaarlugit, kisianni taanna periarfissatut uanga atorusunngilara. Aamma inornagit. Aamma inornagit. Daniel Skifte, tassunga tunngasumik oqaaseqarputit. Isumaqatigiilluinnarpara tassa taanna Inatsisartut tamarmik akueraat taannalu periaasiornigaq aningaasaqarnermut naalakkersuisup isummiussaa iluarinarpoq. Taamaakkaluartoq uaniippoq ajornartorsiutip qeqqa. Tassalu assersuutigalugu 1995-imi aammalu 1999-imi sanaartugassanut aningaasaliissutit Inatsisartut akuerisaat naak 150-ingaanniit 200 millioner ukioq manna amerlanerugaluartut, taamaattoq naammassinngitsuukkat suli amerlavallaarput. Inissialiorniarnermuunngitsoq aamma mittarfeqarfiit suliarinerini 81 millioner missaanniittut aamma atorneqanngitsoorsimapput, tassaniippoq uggornartua. Taamatut naammassinngitsuukkat ima nunatta karsianut iluaqutaappasikkaluartut, taamaattoq akuersissutigineqaqqittussaapput. Siunertaqareersut, ja, siunertaqareersut akuersissutigineqaqqittussaapput. Aap. Tuusi, ingerlatsinermi aningaasartuutit 4 milliarder qaqilerpaat. Qaqugu-una ammut apparsarniarneqassasut? Tassa massakkut ilaatigut ilisimaneqartutut inuussutissarsiornermi imaluunniit selskabinullu aalajangersimasunut kiffartuussaqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnikkut aningaasat atorneqartut angallannermut akillisaanernut, nioqqutissanik pilersuinermut akillisaanernut allarpassuarnullu peqqinnissaqarfimmut akiliutit. Inuussutissarsiutinik ingerlatsinermi massakkut tapiissutaasartut taaneqarsinnaasut ukiuni 600 millioniupput. Taakkulu allanngortinniarlugit inuiaqatigiinni ingerlatsinermi tamakkua oqaluttuarisaanermi aalajangerneqarsimasut immaqa oqaatigineqarsinnaasut annikillisarnerat massakkut aallartinneqarpoq. Aammalu ukioq manna, imaluunniit 1999-imi aningaasartuutit, ingerlatsinermi aningaasartuutit qaffassimanerat Inatsisartut akuerisaanni ajoraluartumik toqqammaveqarput. Tassa imaappoq 225 millioner ingerlatsinermi aningaasartuutit qaffariarsimavoq, 225 millioner aningaasarparujussuupput. Kisianni imatut paasineqassanngilaq allaffissornermut taakku aningaasat atorneqartut. Taakkunannga 46 millionit selskabinut isumaqatigiissuteqarnermut kiffartuussaqatigiinnissamut akiliutit qaffariarneranni ilaqarput, kisianni taakkunannga ajoraluartumik 29 millioner Diskomut, Diskop ajutoornerani aningaasartuutaapput. Taakku ilaat 225 ingerlatsinermi qaffariaat ilaat 31 millioner tassaapput inunnik isumaginninnermi utoqqalinersianut siusinaarlutik pisartagaqalersartunut 31 millioner qaffariartoqarsimavoq 99 ingerlanerani. Peqqinnissaqarfik 72 millioninik ingerlatsinermini qaffariarsimavoq. Taavalu kulturikkut ilinniartitaanikkullu aningaasartuutit ingerlatsinermi aamma 39 millioner. Imaappoq inuiaqatigiit kiffartuunneqarnerani pilersaarusiornikkut kukkuluttortarsimanernit taakku oqaatigisariaqarput taamatut qaffariartornerit ingerlammata. Taamaammat aningaasanik inatsisissami missingersuusiornermi massakkut naalakkersuisoqarfiit tamarmik sukangasuumik inatsit taanna aatsaannguaq eqqartugarput missingersuusiortarnermi inatsit akuerineqartoq toqqammavigalugu sukanganerujussuarmik piumaffigineqalerput. Inatsisissap, aningaasanut inatsisissap pilersaarusiornerani sukumiilluinnartumik toqqammaveqarlusi sulisariaqarpusi. Kiisalu sanaartornermut tunngatillugu, sanaartornermi ilumoorpoq taanna ajuusaarnarpoq. Tassa allaffissornermi uku naatsorsuutit 99-imi naatsorsuutit saqqummiunneqarnerat tusagassiuutini ilaatigut oqaaseqarninni oqaatigaara sanaassagaluit kinguartoortarnerat ilaatigut Namminersornerullutik Oqartussat allaffeqarfianni pilersaarusiornerlunnermiippoq. Aappaalu tassaavoq sanaartornermi nunatsinni ingerlatsisinnaasut killeqarnerat imaluunniit aamma pingajuattut sanaartukkat nunatsinni siammakalaanngippallaarlutik sanaartornerat annertunerpaat sanaartorfinni illoqarfinni ataasiakkaani inissisimavallaarnerat, sanaartornermillu ingerlataqartut imaasiallaannaq nunatta ilaaniit nunatta ilaanut allamut nuussinnaannginnerani taanna ilaatigut aallaaveqarpoq. Taakku aaqqittariaqarput pinngitsoornatik. Taamatut inissaaleqinerinni eqqarsaatigigaanni siullermik Namminersornerullutik Oqartussat pisortaqarfiini paamaartumik ingerlatsineq taanna qimanneqartariaqarpoq, taannalu Naalakkersuisut massakkut suliat pingaarnerit ilagivaat sanaartornermik kinguartoortannginnissaq angorusukkatsigu. Aap, taakku paamaarutit Namminersornerullutik Oqartussat allaffissorneranut imaluunniit tunngatillugu kinguartiterisarnerit Naalakkersuisut siulittaasuat nalunaarummi naatsorsuutit 99-imi paasinarpoq Namminersornerullutik Oqartussat iluani sulisoqarniarneq piukkunnarluartunik aammalu sivisuumik sulisorineqarsinnaasunik ajornartorsiutaasorujussuusoq. Allaffissornikkut qanoruna inerisaasoqartariaqartoq? Apeqqut taanna ilumoorluinnarpoq tikinneqartoq, nunatsinni nammineq sungiusarsimasut, piginnaanngorsarsimasut atorneqarnerat taanna annertunerusunngorlugu maannakkut siunnerfigineqarpoq. Aammalu maannakkut naalakkersuisuusut, Inuit Ataqatigiit uagullu Siumukkullu taanna pilersaarusiatsinni maannakkut ilaatinneqarluinnaqqissaarpoq. Aamma oqaatigisariaqarpara nammineq uagut soorunami Inatsisartuni aammalu Naalakkersuisuni sulisut tungaatigut avataaninngaanniit qanoq annertuumik atuaqartitsinissarput nammineq aalajangigassaraarput. Aammalu pikkorissut atorfissaqartitagut taakku nassaariniarneranni malunnarpoq ajoraluartumik inuusuppallaanik aamma Danmarkiminngaanniit maannakkut tikeraartitsineq imaluunniit tikisitsisarneq kinguneqarpallaanngitsumik taanna naammattoortaripput. Tassa inuusuppallaat maannakkut tikittalersimapput nunatsinnut. Taamaattumillu maani pikkorissarsinnartutut misigisimallutik taava aamma Danmarkimut aallaqqittarlutik. Taanna alaatsinaapparput. Taamaattumillu piffissami nalunaarluarpoq aamma nunatsinni namminermik piginnaanngorsarsimasut, ilinniarluarsimasut, aamma maannakkut annertunerusumik atornissaanut ammaassivissallugit. Una aamma ilanngutilaarlara aatsaannguaq nappaasinnaannginnatta maanngaanniit oqaluttunit, Anton Frederiksen oqaaserisaanut tunngatillugu erseqqissalaassavara. Nammineq landskassip tigoriaannarnik aningaasaata nungujusavissimasut oqaatigineqarsinnaanngillat. Maannakkut milliardit affaata missaanik tigoriaannarnik aningaasanik aamma sillimmateqarpugut. Aammalu oqaatigilaarlara soorlu erngut nukiliorfiit Kangerluarsunnguami sananeqarmata taamanikkut aningaasanik attartorsimavugut annertuunik. Kisianni ukiuni qulini taarsersornissaanut pilersaaruterput aamma taanna eqqorlugu ingerlasimavugut maannakkut landskassimi. Imaappoq landskassip nammineq akiligassaat 175 millionit missaaniilersimapput. Tassa taamaalilluni nungukkiartuaartinneqarnerat aammalu imminut akileriartornera, Kangerluarsunnguami Angumut Nukiliorfiup takussutissavoq aamma siusinnerusumik aallartissimagaluarutta aamma iluaqutigisinnaasimagaluaripput maannakkullu aamma Angumut Nukiliorfii annertunerusumik aamma sammillugit aningaasaliiffigalugit imaluunniit allatigut suleqateqarluta pilersinnerisigut aamma nukissiornikkut sipaarutissagut annertuumik periarfississinnaavugut. Una soorunami nalunngilara selskabit uagut pigisatta ilaat aningaasanik aamma attartornikuusut taakkulu aamma 175 millioner aatsaannguaq taasannut salilliullugit annertunerujussuullutik. Aap, Anton Frederiksen, nappaanersutit takusinnaannginnatsigu atagu Antu tusarniaavigilaariartigu oqaasissaqarnersoq. Aap. Tassa sanaartornermut siullermut tunngatillugu nalunngilarput ukiut tamaasa tamarluinnaasa taamatut millionit, 100 millionit tungaanut sanaartornermi aningaasat atorneqanngitsoortartut. Taamaattumik aamma misilittakkagut takusartakkagullu qiviarutsigit oqaatigisinnaavarput assersuutigalugu siorna marsip aallaqqaataanut nammineerluni illuliorniartut inuit ilaqutariit qinnuteqarsimapput 120, 30 missaani. Taakkunanngalu ukioq 2000-imi illut nammineerluni illuliassat illoqarfinni sananeqartussat taamaallaat 30, 40 missaannaaniipput. Soorlu taamatut sanaartornermi taakkuinnaalluunniit qiviaraanni. Aamma nunaqarfinni nammineerluni illuliat sananeqartussat ikileriarsimanerat. Taamatut soorunami konto assigiinngitsut allat assigiinngitsut ataaniikkaluartut tamakku kisianni sanaartorneq tamaat ataatsimut isigissagaanni isumaqarpunga nunaqarfinni nammineerluni illuliorneq aamma suli annerusumik ingerlanneqartariaqartoq kiisalu illoqarfinni aamma nammineerluni illuliorniarlutik qinnuteqarsimasut aamma suli annerusumik aningaasaliiffigineqartariaqartoq siunissami sanaartornermi aningaasaliissutit tamakkerneqassappata taamaalilluni soorlu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqaatigisaattut illoqarfinni immaqa anginerusuni sanaartorneq annertuallaartut ingerlanneqartoq aamma nunamut nunap sinneranut pitsaanerusumik sunniuteqartumik kinguneqarsinnaammat. Ja, kiisalu una eqqaalaassavara aamma soorunami taakku aningaasat tigoriaannaat ukiut ingerlanerini, ukiut tallimaannaat ingerlanerini 1 milliardinik appariarsimaneri, 1 milliard sinnerlugit appariarsimaneri taanna aamma niaqutaq tunuaniitittariaqarparput. Kiisalu ja, qularnanngitsumik oqallisigeqqissaqqaarparsi. Nunatta piffissaarutileratta Antuut. Aap, Antuut, ajoraluartumik qularnanngitsumik kingusinnerusukkut annerujussuarmik oqallisigineqassaqqaarmata tamakkua itisilerlugit tikinnissaannut periarfissaarukkatta massakkut naggataarutaasumik tassa paasinarpoq illuatungiliuttuugaluarlusi Naalakkersuisut massakkut angusarisaat naammagisimaarissi. Tassami taamaappoq aammalu illuatungiliuttutut siunnerfeqartumik siunnersuuteqassagaanni aningaasat atukkagut nunatta karsiata pigisai atorluarnerusariaqarput soorlu puisi imaluunniit peqqinnissaqarfik allallu asuli pilersaarutinut atuineq annertuallaaqaaq. Ja, qularnanngitsumik inuiaqatigiinni oqallinneq ingerlaqqissaqqaarpoq aamma Inatsisartut aprilip 27-ani ataatsimiilerpata qularnanngitsumik aamma tamakkua qaqilerneqaqqissaqqaarput. Unnuk manna tamaanga killeqarpoq. Qutsavigaagut maani aallakaatitsivimmut pulaartugut Qaqortuminngaanniit Naalakkersuisut siulittaasuat Ilulissaninngaanniit Anton Frederiksen apersueqatigalugu Isak Olsen, unnussiorluarisi.